Okay. This fish on guys, meron kita buhi. Ay, kanindo itong naong eh. Fish on mga master. Puto yung dugo. Yot. Alam na fish on. Sampaan kita pastor ada sir. Sampaan ada pastor. Nagmakuan ka ba? Tarawa. Ay magilingkuran master, gamay lang naghawid. Nagmakuan ka ba? One spot snapper. Fish on mga master. Kanawa, nagilis kag taga. Paak din sa. Di man lang kitang taga gamay man. Pas kambak. Kuha. Katambaka.